Apresiabel señora Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Irene Dick. Apresiabel Honorabel señora Marva Brown, Sekretaria General di UNESCO di Kòrsou. Apresiabel señor Chinko Fat, Presidente di nos Direktiva Biblioteka Nashonal Kòrsou. Apresiabel señora Gerda Willems, Direktor di nos Biblioteka Nashonal Kòrsou. Apresiabel señora Nolda Römer Kenepa, ku ta e segundo gobernador di Kòrsou. Apresiabel eskritornan, honorabel eskritornan, bon dia. Tur sobrá invitado i miembronan di prensa i nos koleganan, bon dia. Bon bini awe serka nos na biblioteka. Awe ta un dia bunita, un dia spesial, un dia históriko, dia 23 di aprel, Dia Mundial, Dia Mundial di Buki i Derecho di Outor. I awe nos ta bai para ketu kiko esaki ta nifiká pa biblioteka, pa nos komunidat i pa kada un eskritor riba nos pais i na mundu. I pa nos por hasi esaki posibel, nos ke kuminsá pa laga nos señora direktora yama tur hende bon biní i duna su palabranan. Señora Gerda. Bon dia. Bon dia señora Minister Irene Dick, na nos Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, nos Presidente di Biblioteka Nashonal Kòrsou Frank Martinus Arion, meneer Arthur Chinkonfat, i tur otronan presente, eskritornan, nos koleganan i henter e públiko ku a lanta trempan pa e dia importante aki. Bon bini na Biblioteka Nashonal Kòrsou Frank Martinus Arion. 23 di aprel kada aña nos ta para ketu riba un dia, e dia di buki i derecho di outor. Mi tin ku bisa ku e dos palabranan ku ta realsá den esaki ta buki i e derecho di outor, pero mi tin ku bisa ku awe pa Biblioteka Nashonal i semper sentral ta mas ku e buki i e derecho, e outor ta pará sentral. I dikon? Pasobra e eskritor ta esun ku ta produsí e kuminda ku ta duna nos derecho di eksistensia komo organisashon i ku ta sirbi e pueblo akí ku e kuminda di pensamentu ei. Nos tin eskritornan internashonal i nos tin eskritornan lokal. Dor di bira Biblioteka Nashonal nos a aksentuá e parti kaminda e eskritor nashonal ta mas i mas importante aun pa e nashon aki. Un eskritor ta forma pensamentunan i dor di e formashon di pensamentunan ei e meta ta pa e pensamentu ei forma otro hende, pa entretené nan pero tambe pa duna nan informashon i kuminda pa pensamentu pa desaroyá spiritu, spiritu di individuo i spiritu di un nashon. Mi tin ku bisa ta poko dia den un aña di 365 dia ku nos ta para ketu na e espiritu i e lokual nos ta produsí pa kuminda pa esaki. E eskritor hopi biaha ta lubidá. Tur kos ta importante, pero e ta hopi biaha lubidá, mi tin ku bisa. Pero lokual si tin ku apresiá e esfuersonan di nos gobièrnu, di nos organisashonnan ku ta uni huntu pa sòru pa e no wòrdu lubidá. Mi tin ku bisa na e momentu ku nos lubidá riba eskritornan, nos lo hasi daño ireparabel na e desaroyo di pensamentu di un pais. Pasobra for di pensamentu ta bin akshon, i for di akshon ei por bin desaroyo di un pais. Ke men nos no por laga eskritor lubidá i muri i bai. Otro daño ireparabel lo ta si nos lag'é bai ta e daño na nos idioma papiamentu. Un idioma ku no tin eskritor ta produsí lo muri. Kere mi. I nos ta poko nashon ku ta papia papiamentu i nos enseñansa grandemente tin ku konta ku produkshon aktivo, no di pasado so, pa nos idioma por keda bibu, mantené su mes i krese. Ta p'esei e hendenan awe, nos eskritornan di kua ami i nos biblioteka, nos gobièrnu ke dediká e dia aki spesialmente na dje, ta sumamente importante p'e nashon aki i kada un mi ke pa nan sa esei. E otro palabra ku mi ke para ketu na dje ta buki. Hopi bia pa biblioteka nos ta tende, pero buki no ta un kos ku ta bayendo kaba. Bosan ta sinti bosan menasá? No. Pasobra Biblioteka Nashonal Kòrsou ta para pa lesamentu den kua forma ku e ta, den kua forma ku e bini. E buki ta produkshon den forma di papel, teknologia i kua forma ku e ta produkshon di lokual ta mas importante ku ta e kontenido. Ke men e kontenido pa Biblioteka Nashonal ta importante pa nos stimulá lesamentu i awe nos ta para na stimulashon di skibimentu. Henter aña nos ta pidi pa lesa i henter aña nos mester keda kòrda pa kòrda tur hende ku tin gran baluartenan, hendenan ku por skibi i ku ta importante pa nan skibi pa nos por haña pa lesa. E derecho di outor ta un parti di tur e lokual eskritor ta nifiká pa nos. Banda di eskritornan nashonal, ku algun di nan ta akinan awe mainta trempan serka nos i mi ke gradisí nan di kurason pa e esfuerso di ta huntu ku nos awe i selebrá awe huntu ku nos. No solamente reflekshoná riba e dia akí i yuda nos krese mas riba e área aki ku ta sumamente importante pa nos, pero tambe mi ke pidi tur hende awe pa relahá i sinti bo dushi ku e dia aki ta di nos. Pasobra hopi bia nos ta dediká na un forma hopi di nos bisa di strès pa e programa kana, pero awe e programa aki ta kana dor ku nos kada un ta bai duna nos granito i ta disfrutá enormemente. Mi ke para ketu den e kuadra aki na dos eskritor internashonal den nos region di kual unu dos siman pasá a bai laga nos. Un di nan ta señor Gabriel Garcia Marquez, un colombiano cu eigenlijk nos por yama Latinoamericano pa su forma cu el a biba. E ta bisa asina aki, La utopia está en el horizonte, camino dos pasos, ella se aleja dos pasos, y el horizonte se corre dies pasos más allá. Entonces, ¿para qué sirve la utopia? Para eso mismo, sirve para avanzar. Esei ke men ku maske ku tin bia nos ta puntra, pero lesamentu kon mi ta midiele ku e pueblo aki ta lesando anto ku e pueblo aki ta lesando manera nos ke? Mi ke bisa esfuerso ku nos kada un ta hasi akinan t'esei ta el kamino, e kaminda ku nos ta den. E meta ta ei n'e horizonte i por ta nos no ta mira nos ta yega horizonte nunka, pero nos ta na kaminda i p'esei nos ta traha tur dia ku hopi amor den Biblioteka Nashonal Kòrsou i huntu ku tur esunnan ku awe ta duna nos un man. Por ehèmpel, UNESCO i FMS, Fundashon Material pa Skol. Un otro dicho di Garcia Márquez ta, Pa eskritor esaki ta mi ke dedik'é spesial na bosnan. No eran los honores ni el Premio Nobel de Literatura, ni sikiera escribir una de las más grandes novelas de todos los tiempos. El ambición mío era al escritor que mis amigos me quisieran más. Y vaya si lo hicieron. Mi ke bisa escritor awe, Biblioteca Nacional Kòrsou i tur ku ta disfrutá di bosan produkshonnan ta stima bosnan. Sigur sigur. I. E otro ta lokual Galeano, Eduardo Galeano, un meneer di Uruguay, sumamente konosí den nos region, ta bisa: "Al fin y al cabo somos lo que hacemos para cambiar lo que somos." I ku esaki mi ke kaba pa tur hende keda ku esei den pensamentu. Lokual nos ta awe, ta lokual nos a traha i kambia pa nos ta, i lokual nos ta mañan ta lokual nos hasi awe i pa nos sòru pa mañan nos ta. Dia 23, 2014 awe, un dia spesial, un dia importante, laga e nifiká algu pa nos kada unu. Danki pa boso presensia. Bon dia di mi parti tambe, manera sa bisa na ingles. Protocol has been served, dus mi ta sigui mesora ku mi parti. Awe ta un dia simbóliko, 23 di aprel, dikon simbóliko, pasombra, riba e fecha aki, na 1995, UNESCO a bai di akuerdo pa pone atenshon riba buki i tambe riba derecho di outor. Dikon a skohe e fecha di 23 di aprel, e motibu ta ku riba e fecha aki, outornan manera Cervantes i Shakespeare a fayesé i tambe nos tin outornan ku riba e fecha aki manera Manuel Mejía Vallejo, Vladimir Nabokov a nase. I den honor di e outornan aki, UNESCO a disidí pa proklamá 23 di aprel komo Dia Mundial di Buki i Derecho di Outor. Meta pa e dia aki ta tambe pa stimulá hóbennan pa nan lesa i disfrutá di lesamentu. E ta yuda na amplia bo konosementu i tambe bo vokabulario. Pa terminá, mi ke sita loke e direktor general di UNESCO den su mensahe di 23 di aprel awe a bisa: "Our goal is clear: to encourage authors and artists and to ensure that more women and men benefit from literacy and accessible formats because books are our most powerful forces of poverty eradication and peace building." Irina Bokova, direktor general di UNESCO. I mi ke deseá tur eskritornan presente, masha masha pabien, riba e dia di awe. Danki. Danki, señora Marva Brown, pa e splikashon di dia 23 di aprel awe. Awor aki mi ke invitá dilanti señora Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Irene. Un bon dia, felis dia na tur presente. Un gradisimentu mi ke kuminsá di ekspresá na Biblioteka Nashonal di Kòrsou, na UNESCO, Fundashon Material pa Skol, pa tuma tempu pa organisá e dia spesial aki. Un bon biní spesial na señora Römer Kenepa. Tur medionan di komunikashon, nos ta kontentu ku nos t'ei pa relatá lokual ta pasa awe tambe durante di henter dia. Dikon nos dia ta un dia hopi importante, nos ta tende oradornan anterior menshoná e pakiko di e dia aki, nos ke elaborá tòg un tiki mas riba e nifikashon di e dia pa nos. Tantu e parti di buki komo e parti di derecho di outor. Nos UNESCO, nos Komishon di UNESCO di Kòrsou, nos ta pone atenshon riba e dia aki, pasobra mundialmente ta pone atenshon, bèrdat. Nos tambe ta parti di mundu, nos tambe tin ku sòru di dediká tempu na e dianan ku nan a dekretá komo Dia Internashonal di un òf otro tópiko. Dia Mundial di Buki. Nos ta rondoná di buki tur kaminda, ariba, banda di nos, tras di nos. Nos tin un kantidat di persona aki presente ku tambe ta perkurá pa yena e rèkinan di nos biblioteka. Nos tin un libreria ku ta sòru pa tambe alsa e dia aki ku su presensia i su obranan ku e ta bende buki. Pero sin e aporte di nos eskritornan nos lo no a yega asina leu. Nos sa ku nos eskritornan, ku ta un di e partinan di outor, ta kontribuí no na papiamentu so, na mas idioma. Mi a kaba di haña un lista di un di nos eskritornan ku ta skibi na hulandes, ta skibi na papiamentu i ta skibi na spañó. E idiomanan ta biba den nos komunidat. Nos ta aportando na tur e idiomanan ki ku nos buki. Sin esei nos idiomanan lo muri den nos komunidat. Paso e idiomanan ta biba den nos komunidat i nos tin ku haña algu skibí. E forma ku ta presentá e bukinan ta varia den kurso di añanan. Buki a kuminsá riba pieda. Den kurso di tempu el a bira pèrkamènt. Awor e ta papel i awor ki asta elektróniko. Nos tin un kantidat di produkshon na Fundashon Material pa Skol ku ta buki elektróniko. Ken di nos no ta keda atras ku desaroyo di mundu. Nos tin tur e formanan aki ku mundu tin. Simpelmente pa motibu di nos limitashonnan finansiero nos no por yega na tur sorto di kantidat grandi di tur e produkshonnan ku nos tin ku nos tin gana di trese riba e merkado. Lokual nos ke pone atenshon n'e si di e parti di derecho di outor, nos tin ku tene kuenta ku derecho di outor ta mas amplio ku eskritor. Nos ta kontentu ku tin un kantidat di eskritor aki presente, pero djis imaginá bo ku bo tin un buki ku ta konsistí di teksto so. Mayoria mucha lo no a habri e buki awendia. So nan ke algu mas den buki. Asta hende grandi, sin e ilustrador ku ta esun ku ta pinta pa buki, nos no tin un buki atraktivo ku awendia hóbennan ta atraé mas di e parti di kombinashon di ilustrashon i teksto. Espesialmente pa lokual nos tin awe, nos ta keda straño ku nos ta papia di eskritor i awe nos tin un aktividat speshal mas aki ratu kaminda nos lo tin buki ku no tin niun pida teksto den dje i tòg nos ta yama e buki. Nos ta yama eseinan buki di prenchi. Kon bin nos ta yama e buki tòg i niun hende no a skibi aden? Niun hende no a pone niun palabra, por ta ta un título so e tin ku ta teksto, pero tòg nos ta konsiderá esei un buki. Paso ilustrashon pa e edat ku nos ta bai dediká awe, ilustrashon ta masha masha importante pa amplia nan mente, pa nan komprondé mundu. Ta p'esei e parti di ilustrashon t'ei i nos ta yama e produkshonnan ei buki di prenchi espeshal pa e edat. Pero no ta pa e edat ei so. Por ta nos sa mi a traha hopi tempu den e parti di produsí material edukativo. Tin paisnan ku ta usa prenchi pa adultonan, pasobra tin un kantidat di adulto no a logra di siña e arte di lesa. Anto asta pa adultonan ta usa prenchi pa yega komo un fase promé ku nan bai usa teksto. Pasobra ta meskos ku e desaroyo di e mucha, e baby, hende grandi tambe tin ku pasa den sierto proseso, su mente tin ku forma pa bai aseptá pa por konsumí, tuma e teksto den dje. Nos tambe tin ku bai tra, paso tur parti di mundu nos tin un kantidat di hende ku no ta dominá e arte di lesa. Awor nos por tin masha masha kreashon mes di buki, pero ki bal la pena si bo bisa tantu por shento di bo komunidat no por lesa lokual nos ta produsiendo, no por lesa den ningun idioma ku nos outornan ta hasi tur esfuerso pa produsí i pone riba merkado. Kende nos empeño ta pa yega ma detektá nos adultonan tambe pa nan tambe por disfrutá di lokual tin den Biblioteka Nashonal, pa nan tambe por yega na e arte di lesa. Pasobra lesa no ta simpelmente t'ei pa pa rekreashon, e t'ei pa habri nos mente riba un kantidat di tema, tópiko ku ta biba den nos komunidat i na mundu. Si nos no siña lesa, nos ta keda atras den hopi desaroyo i nos sa ku nos a base di investigashonnan hasí na Kòrsou mes, ku muchanan di sero pa kuater aña den nos komunidat ta hopi atras pa ku idioma. Si nos no siña idioma na drechi, nos no por lesa na drechi. So nos no ta komprondé lokual nos ta haña den e teksto skibí. Kendi nos tin investigashonnan pa prueba ku nos ta poniendo hopi énfasis na sero pa kuater aña, ku lastimamente nos tin ku bisa un kantidat di mucha ta drenta den nos enseñansa, kaminda nos ta detektá ku 70% di nan no ta dominá nan mes idioma, ku no por papia dos tres frase normal ku un adulto den skol. Esei ke men ku e mucha ei lo no bai siña lesa na drechi, so e no ta kaptando lokual tin rondó di dje. Ta p'esei atrobe mi ta aploudí e esfuerso ku biblioteka a hasi pa kuminsá ku e sala di baby awe, pasobra ku e sala di baby ei ta stimulá mayornan pa dediká hopi atenshon na e mucha su idioma. Si e mucha su idioma no ta desaroyá, e no ta desaroyá den bida na un nivel aseptabel pa e por kontribuí na e komunidat i desaroyá su mes pa e para riba su mes pia. Nos mester pone hopi atenshon i nos ta kontentu ku e outornan t'ei pa tende e pida akí pasobra en bèrdat nos tin ku hasi esfuerso pa nos hendenan por lesa, pero nos tin ku hasi esfuerso espesialmente pa e edat di sero pa kuater aña pa nan komprondé idioma. Muchanan no ta komprondé idioma simpel ku nos ta papia ku otro. E ta zona hopi straño, pero ta pruebanan di resultadonan di investigashon, 70% ta hopi haltu pa bisa ku nos muchanan no ta komprondé idioma normal te pa nan bai siña den skol. Bo no ta desaroyá bo mes si bo idioma ta atras. Si bo idioma ta atras, lo bo no bai lesa tur e produkshonnan bunita akí ku nos outornan, nos eskritornan ta trese riba e merkado. Anteor ei dikon tur e esfuerso ei pa trese e bukinan na merkado si nos generashonnan ku ta drentando komunidat no por dominá idioma, no ta komprondé kiko tin den e bukinan te pa nan desaroyá nan mes pa bai un nivel haltu pa nan tambe a lo largo kontribuí ku nan produkshonnan den komunidat. P'esei nos ke pone énfasis mas ainda riba e dia akí. E ta hopi importante pa nos komprondé ku nos tin ku kontribuí ku alsa e nivel di idioma di nos generashonnan nobo ku ta bira aweró nos futuro. Nos tin ku sòru di sa ku nos tin ku hala nan aseka fo'i chikitu, dediká atenshon na nan idioma en general, amplia nan vokabulario tur manera ku nos haña e oportunidat ei pa nos muchanan tambe tin un mihó futuro. Sin e pida ei, ni maske kiko bo duna nan despues den enseñansa ta bai pèrdí, pasobra e base di idioma no t'ei na kas. Kon nos tin ku dediká atenshon na esei? Hala e mayornan aserka pa nan bai lesa i desaroyá nan idioma mas mihó. Si e mayornan su idioma no ta bon desaroyá, nan no ta pas'é p'e yunan. I tin mayor ku bon idioma desaroyá, pero nan no tin e tempu. Nan no ta dediká e tempu. Tin no tine, pero e ora ei nan ta laga na unu pa. Kuida e yu ku no ta pone atenshon na e pida ei. I nos ta ketu bai haña generashonnan e ora ei na lugá di nos progresá, nos ta bai atras. Ta p'esei nos ta pidi pa tur hende ku ta aki presente i laga e mensahe bai pa mas hende, pone atenshon na nos muchanan chikitu mas tantu posibel paso nos hóbennan ta bai pèrdí, nan kapasidat i posibilidatnan ta bai pèrdí pasobra nan no ta haña sufisiente desaroyo di idioma. Si bo no tin sufisiente desaroyo di idioma, lo bo no bai lesa niun dje produkshonnan di nos outornan aki. Si bo no lesa nan, bo mente ta keda atras, bo desaroyo ta keda atras, bo enseñansa ta keda atras, bo trabounan ku bo ta haña ta ménos kalidat. Tur eseinan ta konsekuensha simpelmente pasobra bo idioma no ta bon desaroyá. E no ta un invento di ami, e TI internashonalmente ta mustra ku si bo idioma no ta desaroyá lo bo no bai lesa. Lo bo no haña niun atrakshon den niun buki pa habri bo mente pasobra ya kaba nos a limit'é den sero pa kuater aña. Den sero pa kuater aña e base ei, e fundeshi ei ta masha masha importante mes. P'esei mi ta pidi nos outornan, nos eskritornan ku ta aki awe, purba bin ku mas kreashon pa e edat ei, pasobra ta e base pa nan bai desaroyá tur otro kos den nan bida. Si nan no ta bon desaroyá, nunka nan lo yega na e otro nivelnan ku nos ta brinda nan komo eskritor. Ta p'esei nos ta bisa, no stòp di krea lokual bo ta krea komo eskritor pa otro nivelnan, pero un súplika ta bini krea algu èkstra pa e edat ei, riba diferente tema. Tin asina tantu tema den mundu ku nos por skibi riba dje òf saka potrèt pa pone ilustrashonnan manera simpel pa un mucha tuma nota di dje. Nos tin ku yuda biblioteka amplia su kolekshon di sero pa kuater aña, yudando e biblioteka pa yega na buki. Outomátikamente mayornan mester haña kaminda pa biblioteka pa nan por fia e bukinan. E ora ei nan ta desaroyá nan mes i desaroyá nan yunan pa nos generashonnan por progresá mas mihó. Nos a papia awor di fotógrafo, nos a papia di buki di prenchi. Buki di prenchi por ta ku ilustradó, un hende ku ta pinta, e por ta tambe via un fotógrafo. Fotógrafo ta un outor tambe. Manera nos a bisa awe ta dia di buki i derecho di outor. Eskritor ta un outor. Pero outor ta mas ku eskritor so. Nos tin eskritor komo un di e tiki outornan ku tin. Fotógrafo ta un ta un outor. Nos tin un arkitekto aki ku ta diseñá obranan riba papel tambe, e tambe ta outor. Un arkitekto tambe ta un outor. Nos tin un kantidat di hende ku ta produsí material audiovisual, nan tambe ta outor. Nos tin músiko, tambe ta outor. Nos ta trahando riba un proyekto, por ehèmpel, ku nos gran outor, músiko Rignald Recortino. Mi sa gusta bisa e proyektonan ku mi ta traha riba te ora nan ta mas konkreto, pero mi ke bisa djis pa nos sa ke ta di link na lesa. Nos ke bini ku un proyekto, pero ma por motibu di fondonan nos no yega asina leu di kanta i lesa, lesa i kanta. Kiko esei ta? Nos tin hopi adulto ku ta gusta karaoke, pero nos no tin karaoke pa mucha chikitu. Nos ke stimulá muchanan pa lesa pa ora bo por mira e teksto ku nos mira riba e pantaya i i bo por lese i skucha i kanta pareu ku e teksto ku ta bai riba e músika ei, bo ta hopi leu den lesamentu. I via esei nos ke purba e ora ei di stimulá mucha pa lesa mas fluente. No simplemente djis lesa, pero lesa mas fluente. I si bo por lesa i kanta, bo por lesa. Anto e meta ta lesa den e karti di karaoke pa mucha. Nos a mira diferente kaminda karaoke pa hende grandi, e teksto ta bai laga nan. Esei ke men ku nan no por lesa fluente. So e e kansion ta bai, anto nan a pèrdè e teksto pasobra e teksto a pasa bai, anto nan no por a lesa pa nan kanta pareu ku e músika. Esei a pa mi sintá ta wak e karaoke skuchando nan, mi ta mira e hende ei falta lesamentu. Dus si e hende grandi ei por a lesa fluente, e por a kanta i skucha e músika, a sigui e músika. Dus un simpel kos chikitu asina aki lo por stimulá nos muchanan di un manera agradabel pa lesa mihó. Atrobe nos ta enfatisá lesa ta masha masha importante mes. Pasobra nos ta mira ku lesa ta tur kos den skol. Si bo no por lesa, bo no por siña niun otro materia. Bo no ta komprondé e partinan ei, outomátikamente nos manera nos tin sifranan sumamente haltu, preokupante ku tantu mucha ta bai skol speshal, no ta pasobra nan ta atrasá mentalmente. No ta p'esei, ta simpelmente pasobra nan no a siña lesa na drechi pa nan por sigui desaroyo den skol. Dus esei ta djis atrobe, e no ta intenshon pa nos ta preokupá awe, pero mi ke lans'é tòg e puntonan ei pa nos tur huntu yuda pa mehorá e desaroyo di nos muchanan i di nos hubentut den nos komunidat. Nos ke pone atenshon èkstra riba e sero pa kuater aña awe. Pasobra tin un sala ku nos ta bai inougurá un djis. Un sala ku nos ke gradisí biblioteka ku e inisiativa di e sero pa kuater aña ei. Den e sero pa kuater aña dunando nan e partinan di idioma, sea kontamentu di kuenta, papia ku e buki bo dilanti ku e mucha riba e buki, un hende lo pensa, ta ki mishi un hende ta papia ku niun buki na un baby. Den e edat di sero pa kuater aña, asta mi por tribi di bisa, literatura ta bisa ku ta sero pa tres aña, e mente ta desaroyá 75% ku ta pone bo stèmpel kon bo bida komo adulto lo ta. Kende si nos no desaroyá nos muchanan di sero pa kuater aña na tempu, despues di tres aña kasi nos por bisa nos ta lat. Pasobra nan ta yega un nivel ta produsí sí aseptabel, pero nan por a yega muchu mas haltu, muchu mas produktivo, muchu mas self-reliant ku nan mes por sòru pa nan mes si nos a dediká èkstra atenshon paso e mente, e brein, e brains ta desaroyá 75% den e edat di sero pa tres aña. Kendi atrobe mi ta invitá, den sero pa tres aña bo ta pone e base di bo futuro komo adulto. I si nos no duna algu den e edat ei, nos komunidat ta bai atras òf bai pèrdí. Kendi nos ta kontentu ku inisiativa di e sero pa kuater aña ku e baby zal ku buki, pero nos ke mira yen. Nos ke pa hende ku ta presente aki stimulá otro hende pa bin ku nan baby ei. Bini ku nan, papia ku e baby, no a base di si esaki yama tal, esaki ta mesa, ripití, mesa. No, esei no ta asina. Ke men di hasi un manera agradabel, anto tin hende grandi lo tin guaña e yudansa ei pa sa kon nan ta papia ku un baby ku buki. No ta outomátikamente tur hende sa, pasobra no sa di hende ku ta kue bisa, ok, mi tin un mucha dos aña, ta kue buki, esaki ta stul, ripití, stul. Esei, mesa, ripití, mesa. E ta bira desagradabel p'e mucha i e ta haña un tehi di buki e ora ei. Dus tin formanan pa bo hasié i no ta outomátikamente bo ta pone e adulto ku su mes baby anto e sa di mes kon hasié. Dus eseinan tambe nos lo hasi uso di nos medionan di komunikashon, nos prensa, ku nos lo bai pone programanan pa siña nos adultonan ku tin yu. Mi siña otro adulto ku ta kuida yu, ta siña tur hende ku ta bezig ku mucha, kon nan tin ku aserká e mucha ei ku buki pa nan haña buki i lesamentu agradabel. Si e no ta asina, nan lo distansiá nan mes, anto tur nos esfuerso di nos eskritornan awe presente lo ta pèrdí, pasobra nan ta hasi manera di bisa hiba awa laman. Nan ta pone bukinan riba merkado I pasobra e base ei no t'ei, esnan nivelnan mas haltu manera Lea Floridas ku su kreashonnan di siensia, matemátika, nan lo yega asina leu. Pasobra no no tin un fundeshi. Nos ta mira un kantidat di outor aki presente, nos ta kontentu ku bosnan t'ei. Pabien di bosnan dia, pabien ku bosnan aporte na lesamentu via bosnan kreashonnan. Tur otro hende ku ta outor. Ku tambe ta aki presente, tambe Fabien ku bo san dia internashonal, mi ta spera ku e dia ta uno hopi agradabel. Danki. Danki, señora Minister. Manera señora Minister a menshoná kaba, awor aki nos ta bai over riba e parti di apertura di e sala di sero pa kuater aña. Ku nos tambe komo biblioteka ta pone e promé pieda komo inisio i yudansa pa e mucha su sabiduria. Esaki ku a kaba. Kasa pa ba speak, ba speak. E di basta, basta. E basta tur ora ku bo ke suave. Dame bo promé reakshon. Hopi great. Nos ta mira ku e baby, e promé baby ku a haña su buki mesora a grandi buki kuminsá wak aden e mama kiko el a mira. Nos tin di dos baby tambe ku suma kutu ku e buki elektróniko, e CD, anto ku su bukinan di paña. Esei ta ègt buki pa baby. Dikon di paña? Di tela pasobra di e material ei fleksibel ku pa un baby pasobra e tin ku siña tene, siña usa su muskulonan ainda. Pues e ora ei esei ta un buki ku e punta den su boka sin problema pasobra e mama por e por lastra bo, e por susha, e mama por lab'é anto sigui us'é manera nada por pasa. Esei ta un buki speshal pa baby i nos ta kontento di e buki aki pasobra mayornan por bini i pasa dia ku nan baby i disfrutá di tur lokual tin. Manera no bisa mi ta spera ku lo bin hende aki por guia e mayornan i no solamente mama, mama, tata, tanchi, tio, wela, tur hende pa por stimulá lesamentu di tur e diferente edatnan ku tin ku pone na e rèkinan. Pues no solamente pa sera pa kuater aña ku lo no sigui bai un tiki mas riba. Lo stimulá nos muchanan pa lesa. Nos tin bon inisiativa. Pero mayornan ku ora tin tin mas reki pa hende grandi. Hende ora no stimulá e muchanan ku ora bai stimulá bo mes mente tambe sigui tene alerto, bibu. Kada bo Hopi pa bo mes. Kada bo promé reakshon? Mi promé reakshon di sumamente satisfakshon i ku sosten di gobièrnu manera bo sa mes ta mira aki nos ta bai mas mas ainda mas pa nos sigui lucha i traha pa nos pueblo kada un di bosnan i fonan. Nos tur pa nos Kòrsou i manera minister a bisa den un pikiti algu tambe p'e mayor sinta dis den banda aki pa e materialnan edukativo tambe mas pafó tambe pa nan mes pasobra nos tin ku duna bon ehèmpel i awe nos ke esaki a duna e promé stap pero e idea ta pa nos sigui huntu sigur sigur na e tarea aki ku ta hopi importante pa nos pais.